Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak saudaro nan jauah di mato, nan di rantau ataupun nan di kampuang, Rang Jambak Kreator hadir kembali dengan carito lawak Minang. Kini bagabuang dengan saluang rabab pitunang. Iyolah dunsanak pandanga sadolahnyo, jan lupo like, komen, dan subscribe Rang Jambak Kreator dan Saluang Rabab Pitunang. Mantap. Rang Jambak Kreator, mantap. Mantap. Baiklah, dunsanak pandanga sadolahnyo, kok jauah jalan banyak nan dicaliak. Iya, betul. Lamo iduik kan banyak nan kito rasai. Kito rasai, batua nah. Iko ado carito lawak, Stek. Carito. Tapi carito ko berhubungan dengan kehidupan sehari-hari. Nyo carito ko sabananyo carito asli. Asli. Carito ko asli, dunsanak saudaro, tapi ado lawaknyo. Iyo, dek carito asli. Iko carito ko kejadian nyato. Kejadian nyato. Kejadian nyato tentang parasaian iduik. Parasaian iduik namonyo dah. Mancari iduik. Lain lubuak mungkin akan lain ikannyo. Ikannyo. Lain padang, lain belalang. Ibaraikkan gunuang, dunsanak, ado batinggi jo barandah. Batua. Baitu pulo kayu di rimbo ko. Kalau samo tinggi lah kayu di rimbo tu ndak lalu angin lah. Ai, kalau di kito urang Piaman namo eh. Iyo. Ado nan bagala gindo. Tu ah. Batua nah. Ado nan bagala sutan. Tu ah. Ado pulo nan bagala sidi. Iyo. Bagindo Sidi ado juo, kan? Bagindo Sidi ado pulo. Sutan Bagindo, Sutan Sidi. Banyaklah macam. Banyak macamnyo. Iyo. Jadi, kalau ko kejadian, tantu awak ko ibaraikkan aia ndak samo dalam. Iyo. Nasib ko indak samo elok. Indak samo elok, batua. Bakecek-kecek urang gaek kito dulu, papatah urang tuo-tuo kito. 3 bulan dikanduang bapak. Kan dikanduang bapak, kan aneh tu, ah. Aneh tu, ah. Baa kok bapak lo nan manganduang? Kan? Kanduang bapak, baa lo carito itu dah. 3 bulan dikanduang bapak, 9 bulan dikanduang ibu. Oh. Buruak jo baiak lah tasuo. Iyo. Kito nan utang mandapati. Awak mandapati sajo kehidupannyo. Mandapati, iyo. Di situ mandeko. Namonyo iduik ko, ado nan bakarajo sabagai tukang bauak. Kan baitu teh, iyo, cito, eh. Jadi, kalau nan dunsanak kito ko, karajo mairik baruak satiok ari. Iyo. Mairik baruak. Jadi, kalau kini kan dinamokan, namonyo saparo tigo. Kalau dulu memang baruak ajo diimbau urangnyo. Baruak. Tukang baruak. Kini lah bapacanggih saketek. Kalau dahulu tukang cukua namo e. Tukang cukua, yo. Kini diparancak. Barbershop. Barbershop, yo, batua. Jadi dunsanak pandanga sadolahnyo carito baruak ko. Ado dunsanak kito di daerah Maninjau namonyo. Kampuang tu. Baruak-baruak e jantan. Jadi, nan baruak jantan ko malawan ka nyo. Oh, malawan ka urang punyo. Malawan ka urang punyo nyo. Sia punyo sia. Ndak mungkin liko do jo. Lah malawan baruak jo ka jo jo. Iyo. Ha. Mungkin dek dak baruak jantan tu ado. Nyo baruak jantan ko nyo palawan ka urang. Palawan, iyo. Ndak bisa dikarasi bana doh. Kalau baruak tino nyo lai jinak. Lai, iyo. Itu. Jadi nan baruak jantan ko dek lah malawan, dijua lai. Jua baruak jantan ko, dibali baruak tino. Oh, diganti, mah. Diganti jo baruak tino. Jadi, tibo di tangah jalan, hanyo cemek lah di kawan. Iyo. Batino baruak ajo ko jo. Biaso jantan nampak deh. Biaso jantan baruak ajo. Baganti batinonyo. Eh, Batino-batino dang segeh mah je. Segeh baa nyo. Segeh ko santiang manjek karambia. Apabilo den suruah manjek karambia, lareh karambia sadolahnyo je. Sadolahnyo. Tu tamasuak jo mombang itu dah. Tamasuak dah udo nan mudo. Udo mudo. Asa nak den suruah nyo banti dah je. Ah, lareh dinyo sadolah. Ah, itu kan segeh. Jadi, lah tibo lah di rumah. Ah, caliak lah, batanyo lah, "Lambo, ko kejadian nyato ko." Kejadian nyato, nah. Ndak babuek-buek gitu. Oh, Pak, Pak. Baa ko batino baruak patuo? Eh, itulah, Diang. Aden kanai parabun mungkin, Diang. Alasannyo cadiak. Parabun. Padahal ado ke dah? Ndak ado parabun-parabun. Ah, inyo tu memang maleh baruak jantan lah. Maleh, ya. Ya, karano malawan tadi tu, kan. Baruak jantan ko, den suruah manjek, Diang, hanyo mamanuang je dek tete kiambia. Mungkin takana baruak tino. Ndak bakajo, yo, dah mamanuang je baruak ko. Ndak lareh kambianyo doh, yo. Oh, lah tuo baruak namo, Mas. Indak talok. Kalau baruak lah tuo ko memang ndak lareh dinyo dah lidah, yo. Manuang je kajonyo. Santiang batino dia lah, yang mudo je. Jatuah. Nah, masak jatuah. Masak jatuah, yo. Mombang jatuah jo. Kan segeh dah. Jadi, dek nyo pandai lo gaek ko. Iya. Maaliah-aliah kan nyo. Ah. Jadi akhirnyo bacarito, curhat nyo. Curhat lah tiba. Ciko lah nasib jadi tukang baruak diang nak. Bapo nasib di tukang baruak? Patang den pai ka kampuang sabalah. Ya. Balai, untuak pambali rokok tak ado lai doh. Tapaso den jalanan jo baruak batino ko. Nyo patean den dia anak mudo-mudo. Baruak ko, kalau baruak batino ko, kalau tibo di bulan sadang naiak tu kan, Iya, iya. Kambang lo, iya, pangga balakang. Ah, iya. Lamang katotong. Tumbuang aja tu, Bang. Bangkak tu, tumbuang. Balintang dia. Tapi tu bantuak bulan sampai baliak. Ah, jadi, ah, lah nyo, baa mangkonyo pagaran, apo tu, di urang nan mudo-mudo. Ka mano juo bacari pakua lai ko tu. Heeh. Baruak tino iriang-iriang alun basobok jo pakua lai. Ka bangih den baa lah. Ah, tapaso den gano jo lai, den aniang-aniang jo lai. Habis tu anak muahnyo manjawek upah kambia ka awak lai. Jadi, den bajalan-bajalan juo lai. Nampak lah di urang karambia masak-masak. Diimbau den di urang, ah, ko lai ka ado rasaki kamari. Diimbaunyo den, "Baruak!" sinyo ka den. Ado lengah-lengah jo je. Baa yo, ka baranti den ka indak? Kalau baranti den batuka namo den jo baruak. Oh, iko masalah tu yo. Oh, tu mangko malengah-lengah tu. Ah, tu nyo malengah. Ado bajalan jo lai. Diimbau jo baliaknyo. "Baruak!" cek. Den madok lai. Tapaso den madok. Tapaso madok. Kalau den ndak madok je, rasaki den ilang. Rasaki ilang ni. Kalau den madok, namo den batuka jo baruak. Jadi, ah, itulah nasib den. Harus mamilih tu, Pak. Ndak madok, tataneo pariuak bareh. Kalau den ndak madok, tataneo pariuak bareh. Ah, jua bali rokok, jua amak sirambai ka mali bareh, kan itu. Kalau madok, namo batuka. Aceh itulah nasib den jadi tukang baruak diang. Ah, baa lai. Iyo, patuo lah sajo jaleh baruak jantan. Ah, batino, batuka jo baruak batino. Itulah, Diang, nan sabana mah dek iko, Diang. Aden dek kanai parabun di tampek urang, pasa baruak tu, ah. Iyo. Alasannyo kan santiang. Santiang, parabun. Pirabun ko aratinyo ilimu capak-capak baruak ko nak nampak sajo, Pak. Nah. Ah, padusi nan ancak-ancak tu, padusi nan buruak-buruak tu, ah. Ancak nampak tu, kalau awak kanai parabun. Iyo. Ah, jadi, aden kanai parabun capak-capak baruak paja. Nyo kalau ma apo ko urang Jambak Kreator? Ah, baa? Kalau dari apo, dari Pasa Baru tu. Iyo. Ndak bisa awak naiak oto doh. Mambaok baruak ko. Mambaok baruak aja, eh. Ndak bisa doh. Nyo basisemba. Kadang nak kadi, nak kadi, semba deh ko. Iyo. Sembanyo indak lo, apo nyo bagaluik sudah. Tapi kadang indoek nak kadi. Indoek nak kadi nan elok. Ah, tu kau ndak buliah lai doh. Jadi dio teoplet tu babuek tu. Tidak menompang, tidak membawa tumpangan tukang baruak. Eh, tukang baruak, eh. Tapasolah urang gaek ko bajalan kaki aja dari pasa. Jadi, tibo di jalan, disapo den di urang, "Baa ko batino baruak nan babali ko?" Biaso jantan aja. Biaso jantan. Ai itulah diang juang. Sajaleh-jaleh e baruak e jantan. Eh, tibo di Piaman, mambang lanci e. Mambang iko aja. Eh, batua, Joy. Iyolah, jaleh baruak e jantan den bali kan. Ai, tibo Piaman lah mambang je nyo. Mambang iko aja. Caro dawaknyo lah mangambang lah jadi batino. Sabananyo dah itu nyo maleh babaruak jantan lai. Jadi alasannyo. Alasannyo tu kan. Sabana den lai baruak jantan, den bali. Eh, baa lai, lah mambang je lancik lai. Itu basangajo batelohan teh, Mak, ya? Ah, jadi dunsanak pandanga, iko carito sabana kajadian. Sabana kajadian. Indak carito babuek-buek ko doh. Tapi dunsanak, walaupun diselingi dengan humor, mudah-mudahan manjadi pelajaran dan manjadi iktibar bagi kito basamo. Caliaklah kayu di rimbo dunsanak, batinggi jo barandah. Baitu juo kahidupan kito manusia. Indak ado kito ko nan samo tinggi, indak ado nan samo dalam aianyo doh dunsanak. Ado nan bansek, ado nan kayo, ado nan jadi tukang pangkeh, ado nan jadi tukang sopir oto, ado pulo nan jadi tukang baruak, ado pulo nan jadi pagawai. Tapi ambiaklah ikimah. Kok buruak, ado eloknyo. Ado eloknyo. Kok bansaik barang, jan cameh, kan? Ah, usah cameh. Si rasaik, si rajo ameh. Kayu bungkuak kumparan banang. Kok bansaik dunsanak usahlah cameh. Ya. Kok karam biduak samo kito baranang. Nah, itu. Ah, jadi kito masuak ka acara inti ko nan sabana carito. Pado suatu ari, Iya. sakiklah paruik baruak gaek ko. Baruak tadi ko. Ah, sakik paruiknyo. Jadi, nan gaek ko ndak biaso baruak sakik paruik. Ndak biaso, biaso baruak jantannyo. Baruak jantan. Jadi, baruak batino ko maklum lah, kadang-kadang nyo pangantuik, pangajamban, panyakik paruik. Paruik. Atau tibo lo musim, ya kan? Iyo. Kalau tibo lo bulan naiak tu lah mangkototong lai kue balakang. Jadi, sakiklah paruik baruak urang gaek ko. Lah ilang aka urang gaek. Lagi ko mancari, kama apo, kama ubek ka den cari ke. Iyo, sabalun dah ndak pernah-pernah doh, ndak pernah doh. Baruak jantan salamo ko nyo. Ah, baruak jantan. Jadi, batanyolah baliau ka anak bujang tangguang. Bujang tangguang. "Oh iyo, Yuang. Apo ubek sakik paruik nan rancak?" "Ubek sakik paruik untuak apo?" "Baruak den sakik paruik." Jadi, nan bujang tangguang nyo antah bagarah, antah baa. "Kalau baitu, Gek, baruak Gek kan batino. Kalau batino ko, pabilo nyo sakik paruik, harus dibalian dek awak kondom." Jadi, nan urang gaek ko basiluih ajo nyo kan. Jadi, gaek tadi ko ado ikuiknyo lo? Ado ikuiknyo, pai lo lah ka pasa, ka lapau. Urang sadang rami, kalau sanjo tu urang kan rami di lapau. Rami di kadai tu, iyo. Ado nan main domino, ado nan main koa, ado nan basaluang. Ado nan maota. Ado nan maota-ota, ado nan manonton pilem, kalau dulu kan pilem Ohara mah. Dulu Ohara pilem nan terkenal dulu. Jadi, kabatulan nan tukang jua ubek ko nak gadih pulo. Tu langsung diimbau, eh. Imbau, oh, Piak, Piak. Agiah. Oh, agiah ubek sakik paruik. Tu ari ke, sia sakik paruik, sakik lo, One. Eh, indak. Bauak den sakik paruik. Onde. Tu a nan rancak, ado ge ubek sakik paruiknyo. Agiah kondom. Tu aja nak di tadi yang kadai. Tu tacangang lo lah anak gadih ko tadi. Payoi. Ato gaek. Kondom lah nan nyo tanyo untuak bauak tino, eh. One lai ado jo bauak lo nyo. Jadi badan subulah pareman bi galak, manangan bali kondom untuak baruak itu kan. Tu gaek tadi ya, jadi tu lah. Nyo tu pilih pindah lah. Jadi lah tamano-mano lah gaek. Baa apo lah ko bi galak-galak lah preman. Apo nan galakan ka den? Ah, nyo mamangi lah jo angek garang tu. Apo nan galakan? Jadi baruak den sakik paruik. Ah, den bali ubeknyo, wang galak lo kan. Preman labiah galak sadolah. Nyo nan gaek ko terkenal nyo santiang. Pamangi iyo pulo, basilek santiang. Santiang lah. Ah, ado apo nyo. Suik urang dah sudah diagiah tadi. Iyo. Baruak tu nan biaso nyo dipaciknyo baruak tu, nyo gigik di baruak, ndak talok. Ndak talok lah. Tahan sayang, eh. Oh. Tu urang takuik. Jadi, diimbaunyo lah di nan padusi ko tadi. O Gek, Gek. Ah. Usah mamaneh-maneh juo. Beko naiak gulo gaek beko. Ah, naiak gulo gaek beko. Baa batua. Mungko pareman ko bi galak salapau. Iya. Karano gaek tadi mananyoan kondom untuak ubek sakik baruak. Jadi ndak masuak carito. Ndak masuak carito gaek doh. Ha, jaleh nan kondom ko ndak ado ubek sakik paruik doh. Ha, wayoi lah salah den. Kalera pajama je. Kalera pajama je. Nyo buluin den mah je. Jadi nan mukasuik gaek ko, kok kondom ko seperti pil Siba atau pil Norit. Iya. Ni urang-urang dulu tu basiluruih. Nyo ndak tantu. Jadi tu dipacaliaknyo lah di nan gadih. Iya. Ah, kalau nan kondom ko agak, ah, ya, pacaliak ni. Bacibuak aja saketeknyo. Ah, cibuak aja saketek. Ai, kontuaknyo. Tadi kayak tadi. Ah, namo ko. Ah, namo ko. Ndak do, di nyamannyo ndak do sabab. Di dia ndak do pakai keko deh. Iya. Ah, itulah dek zaman lah maju ko kayak kini ya. Kini nan gadih-gadih kadang jo bujang-bujang pakai iko aja. Ah, jadi, dek lah paneh hati. Ah, tu muko tadi tu, bi galak-galak preman. Gai, kau ndak tahu nyo tu. Nyo ndak tahu, nyo tu berang. Nyo luih nyo tu, nyo luih. Sakik paruik baruak nyo. Nyo babau galak deh. Babau galak. Ah, jadi dek sakik ati nyo cari lah paja ko pulang. Oh, paja yang manyabuik, ya. Ah, paja nan manyuruah mancari. Ah, iyo. Sakik paruik baruak tadi. Jadi, cari baliak. Nampak nyo paja ko sadang duduak. Basobok deh. Sobok. "Hoi, Yuang! Mariang!" Manangan tu takana mariak mode tu. Mariak mode ko. Nyo gaek ko pakai santiang, pakai siburansang namonyo kan. Di ka siburansang ko dalam mariak yo layu deh nyo kan. Layu deh. Manggaretek lah paja tadi. Manggaretek nyo bai tiang lari. Ha, gila. Lah tabayang deh. Tabayang. Lah putiah tapaknyo lari. Ndak iyo ko deh. Yo panyasi. Nyo kaja ka rumah. Kaja ka rumah. Mano cucu kau tadi? Paja ko nyo amak ndak ado lai doh, nyo tingga jo nenek. Oh. Ha. Ka manga nyo? Aden nyo pagarahan dek cucu kau deh. Ah, tu je. Ah, tu je. Aden ndak tahu. Tadi den batanyo ka inyo, apo ubek sakik paruik baruak? Iya. Disuruah den di WA mancari kondom. Jadi di den, den ndak tahu lah, den tanyo lo ka lapau. Urang sadang rami di lapau aja. Iya. Tantu lah nyo padansuan den di preman. Lah jaleh bauak den batino pulo, suruahnyo den mambali kondom. Ah, kan kurang aja nah. Ande, kalau baitu jo, cek. Bari maaf aja lah cucu ambo. Nyo alun nyo anak mudo-mudo. Kadang-kadang ndak tantu dinyo. Dek ria kato talompek. Dek manjo, ilang nan bana dinyo kabanaran. Ndak tantu dinyo baraso urang ka tasingguang. Urang sangkek angku kan, lah sangkek angkunyo nyo, Pak. Lah samo gadang je, cek. Lah samo gadang, anyo patean. Ah, cek itulah kehidupan awak. Kehidupan sehari-hari namonyo. Kok lamo iduik, tantu banyak nan dirasai. Dirasai. Kok panjang jalan yo, banyak nan ditampuah. Ah, jadi, tentang kehidupan awak ko, usahlah kito galak manggalakan. Kok tukang cukua karajo kawan, kok tukang baruak karajo dunsanak awak, usahlah kito manggalakan. Itu kan cuman namonyo, namo kecek itu, pekerjaan. Pekerjaan. Nan awak tekuni. Ndak buliah awak galakan. Kadang kan ado tu. Nampak tukang baruak, galak-galak, nah, apo ja tukang baruak mah aja. Kadang digalak-galak tu dah, tibo lo maso babaliak awah lo panabang tu, baru tahu. Ah, jadi itu bahayo kan. Inyo barang sasuatu bakimah. Itulah kehidupan awak sehari-hari. Kalau kayo je awak sado alahnyo, mungkin ndak paralu awak urang bansaik dah. Iyolah. Awak lah kayo, sia tukang panjek kambia awak? Ndak ado lai dah. Tukang ka sawah nanam padi kan ndak ado lai dah. Ah, ndak ado lai. Sia yang, anu kan, mancari lauak ka lauik. Sia tukang, sia, mako ndak bajalanlah kehidupan. Jadi, barang sasuatu tu lah diaturnyo oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Awak ndak buliah manggalakan. Ha, oh, mantang-mantang awak diagiah awak di Allah, misalnyo kelebihan rasaki. Kelebihan rasaki. Ndak buliah digalakan urang nan bansaik. Baitu, kalau ndak dek karano nan bansaik doh, mungkin ndak makan lauak awak. Ndak makan lauak, iyo. Kalau ndak karano dek petani doh, mungkin ndak makan nasi awak. Ha? Misalnyo kito pagawai, awak nan tantu manuliah-nuliah aja di kantua nyo. Iyo, iyo. Ha? Ka sawah ndak pandai doh. Urang, iyo. Ah, situ pulo lah kehidupan awak sehari-hari.